Añí toóñi Rohingya, tuáñra Rohingyar dhoilla lar bái, añár seára Rohingyar dhoilla náki bái? Assalamu alaikum rahmatullah. Toh aziye ekkán jiníc share goríbolla aiccí deri. Ó mani añára Rohingya zatigére hoto foriman nise gorí ene sai e jiníc gánere. Toh aziye añí ekzonore ekkán hotá fusár goijjí de, salam dilam, hoidde, "Assalamu alaikum, আপনি কোথায় যাবেন?" Toh hoódde, añáre ki dekte Rohingyar dhoilla lager náki bái? Toh e jiníc gán hoiye toh asóle jiníc gán háraf laikke, añára toh beggíne manúic, de keur mukót laháinna nái de ke Bangali ar ke Rohingya, éilla gorí toh laháinna nái. Asóle yián ehón ekkán añárar fosalito ekkán gail ói giyé goi, de tui Rohingya, tui en, tui ten. Bái, beggín toh Allar sristi, thík asé na? Keur mukót toh laháinna nái ze tui Rohingya ba tui Bangali. Ar Rohingya zati íba toh eto sódo no de, de íbare manúic éilla gorí obohela toh goríbo, obohela goríbo. Toh íba obohela goríbo kissú nái. Ar fottekta manúice manúic, Allah toh sristi no gore ze Allah alada alada gorí sristi gore. Añár zonmo zodi ei mair marot óito, tóile añí ehón Rohingya táiktam. Toh emon ze no ze Rohingya íba uggwá háraf jiníc ba uggwá ítarar kissú nái, ekdom éilla no. Ítara ítarar eçe táikte forjapto foriman ítarar toh sompot asíl, jiníc asíl, ítara eçe aiyéne mone goró onek sódo hádo górot táher, bibinno mani terfal diyéne banainna górot táher, étalla buli ítara foristitir cikar ek fokare. Emon nái ze ítara ekdom hono zat bihín, mani kissú nái, kissú no asíl, éilla no. Añárar Sitangot age uggwá gan asíl, gan íba óilde ki, "Añí zaiyum Rengun cóhor, tuáñlla ainnúm ki?" Toh ói Rengun cóhor yián óilde mair marot, ei Rohingya zati zeçe asíl, toh ítarar ager halot ítarar yián asíl de sobce boro banijjik zaiga. Toh ei decót, ói decót añárar Bangladecór manúic ó zaito de haz ham goríballá, bibinno dóronor, ar bout boro bibinno dóronor bazar tazar goríballá. Toh ki foriman nam asíl ei Rengun cóhoror. Toh ehón bortomane foristitir cikar ói ítara añárar decót aiccé, mehman hísabe, córonarti hísabe asé. Añára ítarare zeddúr somman don dorhar, eddúr somman diyum. Ítara añárar Bangladecór manúicore forjapto foriman bálobacé, somman gore. Toh ígin loi ene de ítarare añára, ítarar bálobasar zaigagan zodi añára hono dhoilla bondo gorí di, toh bái, yián toh añárar ham no. Añára saiyum de ítara zeilla añárare bálobacé, añára zeddúr fari kissú dit fari ar no fari, ítarare bálobacagan ontoto diyum. Hono dhoilla háraf hono comment no goijjum de Rohingya alada, Bangali alada, éilla toh hono kissú nái bái. Rohingya manúic toh manúic, añárar bekar age forisoy óile añára beggíne manúic. Toh ei jiníc gán sob somoi matát rakiba, ítarar ehóno añárar bútore bútore keu kissú óile, "Beça, tui Rohingya," éilla ekkán hotá hoó. Toh bái, Rohingya ki? Rohingya íba toh uggwá zati náki? Íba toh manúic, ó toh ar omanúic no. Ítara toh Muslim, ítarar toh motamuti manúic sikkito asé, bodro asé, normo asé, manúic asé, manúic manúic. Ei Allah toh eibábe sristi no gore de zati íba sódo, ítara zaibo de ei hoçé, mair ma mani Rohingya, ar ítara bála, ítara Bangali. Éilla toh bái alada hono kissú nái. Toh onora ítarare somman goríban, ítara Bangladecór manúicore forjapto foriman bálobacé. Bangladecór manúicor hañsé ki, ítara sob somoi rini ói asé, añárare nizera hoó de bái, añárare zettó keu zaga no de, te onora añárare zaga diyo. Toh ei jiníc gán zeén bálobacar zaiga gán táke, ói hísabe giya goríba. Añí toóñi Rohingya, tuáñra Rohingyar dhoilla lar bái, añár seára Rohingyar dhoilla náki bái? Allah toh keure bái boro sódo gorí no bana, Allah beggínore ekkán forisoy hísabe banaiye, ashraful makhlukat. Manúic hísabe, manúic zati hísabe banaiye sristi goijje, hoito ek ek zonor zaiga ek ek zagat foristiti onuzayi aziya hoito ítara bek mikkáttun boncito. Toh boncito bolte ítara ekdom ahámori ói decót ekdom nimno estorot asíl de no, ói decót ítara táikte ítarattú ekdom zatte kissú no asíl. Ítarattú ekdom hoyek gonda zaga asíl, goru sól asíl, mani ekdom zatte kissú nai. Ítarattú mani ki motamuti bebsa banijjo goríbar dhoilla tákibar zaga sompotti bek kissú asíl. Toh ítara ahámori eçe ekdom nimno estorot no asíl. Toh jiníc gán añáttu háraf laiggé deri de Rohingyar dhoilla lar náki, toh manúicore toh asóle dekí buza no za de Rohingya Bangali beggíne toh manúic bái, thík asé na? Ar ei eri de íbaró añára háraf bábe loi de tuáñra Rohingyar dhoilla lar, tuáñra éilla lar, óilla lar, éilla hono hotá nái. Eddur beggíne añára manúic, beggíne añára beggín loi bála bebohar goijjum, cúndor bábe solasol goijjum. Rohingyar foti añára aró dristi akorcon óiyum, ítarar loi bála bebohar goijjum. Kissú gorí no fari, ontoto fokke somman goijjum, bálobaccum. Ítara onorare forjapto foriman bálobacce. Assalamu alaikum warahmatullah.